Hello ripengrang, da·o anga na·simangna ia banner-ko poraichengna ripengrang. Cheke competition mo, venue Soksan Mendipathar mo, North Garo Hills, Meghalaya mo. Date-de 16 November 2024 mo. Degimingna entry fees-de rupees 500 ne ripengrang. Degimingna first prize-de 40,000, dem second prize-de 20,000, dem third prize-de 10,000 ne ripengrang. Indakemingna consolation-ko na·simangna poraiatna, ian A group-ode 2,500 ma·sak 10-na mo ripengrang. Indakemingna B group-o ian 2,000 ka·e mo sak 10, sak 20 ka·aka mo ripengrang. Indakemingna lucky draw-ba donga ne ripengrang. Ticket-ni damde ian 30, dem first prize-de ian 5,000, dem second prize-de ian 3,000, dem third prize-de 2,000 mo ripengrang. Hello ripengrang, ian cheke competition ong·atna sienga, tarikde 6, 11, 2024 mo, November-ni 6 tarik ong·atna sienga. Ian biapde Soksan ne ripengrang, Soksan North Garo Hills ga·aka mo. Degimingna ia biapon mijao ong·atade ong·atahachim changsa mo. Deming da·o ia ong·atna sienga. Gnigipa changna da·o cheke competition-ko ong·atna sienga mo ripengrang. Unigimin saobarang na·simang bakko ra·na sikgenchim ong·ode, ia biapona re·bae bakko ra·na gita man·gen. Aro gisik nanggiparangde ripengrang na·simang re·babo. Mane dikdiksani somoian na·simang ia prize-rangko man·anggen. Namnamgipa prize-rangko mo. Unigimin na·simang re·bae bakko ra·na gita man·gen mo ripengrang. Anga dakeming na·simangna biaprangko mesokatgen. Hai da·ode na·simang biaprangko niangskabo. Ripengrang, anga ia biapko na·simangna mesokatengaha. Ianon ong·atgen ia cheke competition-ko, date-de ian November-ni 6 tariko ong·atgen ripengrang. Na·simangba re·bae bakko ra·chimna gita man·gen mo ripengrang. Demna sulsul anga biaprangko na·simangna mesokatgen ripengrang. Na·simangba niangbo, video-rangko skip ka·gija mo ripengrang. Aro na·simangna anga da·o 5 tariko, pringni 5 tariko bisong na·tokrangko watgen inga. Unoba anga na·simangna na·tok watanirangkoba mesokatgen ripengrang. Badita quintal-ko bisong wata na·simang niksona gita man·gen iang channel-o mo. Aro iade biapde uchini Resuchini re·baode gajingko man·chenggen. Uni ja·manode iako man·aigenok biapko, aro Mendichini re·bangode uan skanggipa dolongko man·gen, unon ong·aigenok mo ripengrang. Deba na·simang mijaon ia skanggipaon saobarangde re·bae ia biapko nikenggen mo ripengrang. Unode na·simang direct re·bana gita man·gen mo. Nikgijagiparangsa, deba nikjamoba singgilgile na·simang re·bana gita man·gen mo, ia biaprangko nikna gitade man·aigen mo ripengrang. Hai da·ode na·simang biaprangko sulsul niangskabo mo ripeng. Wa·achi a·rak donjaengjok, re·ang sala siengjok.